Koj tab tom mloog kev thov Vajtswv txhua hnub saum xov tooj cua Oneway Radio, dhau los ntawm tej zaj kawm Vajtswv txoj lus uas ntaus tus lub neej kawm tau, thiab muab ntawm phau ntawv CBN Devotional Daily. Peb thov kom koj yuav txais tau lub neej tshiab txhua hnub hauv lub neej uas caum Tswv Yexus qab. Tej zaug peb txhua tus nyias yeej muaj nyias ib ob lub qhov txhab nyob rau ntawm lub cev thiab tej qhov txhab hauv lub siab. Thaum saib tej qhov txhab ntawd, koj xav txog yam dab tsi? Ntawd yog tej kev tu siab thiab tej kev mob siab uas koj tiv, lossis tej pov thawj rau txoj kev yug dua tshiab? Koj yuav xav seb tej qhov txhab qub ntawd zoo li ib qho pov thawj tsis zoo lossis tej chim zoo ntuas peb txog txoj kev zoo txog Vajtswv. Hnub no yog hnub 26 lub 2 hlis xyoo 2025. Kev thov Vajtswv txhua hnub, thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nrog tus qhia Dinah Sleiman dhau ntawm zaj kawm Lub qhov txhab vim tsov rog lossis lub qhov txhab ntawm kev muaj yeej. Ob peb xyoos dhau los, kuv txais tau ib qho hauj lwm sau txog lub ntsiab lus lub qhov txhab ntawm kev tsov rog thawj zaug. Kuv xav hais tias yus tsis muaj dab tsi ntau yuav los hais txog qhov teeb meem no. Kuv ntsib thiab nrog rau ntau tus ntseeg thiab ntau pawg ntseeg sib tham. Thaum kuv ntsib ntau txoj kev xav ib yam li ntawd, kuv pom muaj ib yam, muaj ib txhia lawv ho hais txog tej qhov txhab ntawm sab kev tsov rog, tshuav lwm tus lawv ho xav txog ua tim khawv txog txoj kev muaj yeej. Nyob rau ntawm kuv, kuv yog hom thib ob. Kuv xav hais txog kev muaj yeej, tsis muaj siab tham txog tej qhov txhab pes tsawg. Thaum ntawd kuv pom hais tias Vajtswv tab tom tshoov kuv lub siab kom xav txog ib zaj lus qhuab qhia zoo uas kuv tus xib hwb tau qhia. Zaj lus qhuab qhia ntawd hais txog qhov sib txawv ntawm tej qhov txhab uas yog kev xav uas thaum ntawd kuv pom tias kuv kuj muaj lus yuav los hais txog lub ntsiab lus no. Qhov txhab ces tej zaug yooj yim raug ua paug. Nws mob, ntau zaug nws ua rau peb ua tsis tau dab tsi. Nws muab peb tuav cia, ntau zaug tseem rhuav tshem peb. Tshuav qhov cawv pliav, txawm yog nws phem thiab tsis zoo nkauj los ho yog ib qho pov thawj qhia hais tias peb twb tau kho zoo lawm. Koj nco ntsoov qhov no, qhov cawv pliav yog qhov pov thawj ntawm txoj kev kho zoo. Koj yeej tseem ua neej nyob tsis ua li cas nrog ib qho cawv pliav. Qhov cawv pliav ntawd tej zaug yuav tawv, yuav o liab sawv pob ntau zaug, nws tseem txob, tiam sis koj yeej yuav tseem ua neej nyob ua tiav lub hom phiaj uas Vajtswv tseg rau koj lub neej. Kuv xav hais tias feem ntau peb puav leej xav kom tau kho zoo kawg nkaus, tsis muaj qhov cawv pliav twg, thiab kuv ntseeg hais tias Vajtswv muaj cuab kav ua tau qhov no. Tiam sis feem ntau tej txuj ci uas kuv pom hauv lub neej txhua hnub yuav tsis tshwm sim los zoo kiag tam sim. Vajtswv pheej pab peb kom kho zoo dhau los ntawm Vajtswv tej tswv yim taw kev, ntxiv ib me ntsis hwj chim rau. Kuv twb tau Vajtswv kho zoo ob zaug hauv kuv lub neej. Thaum uas kuv tseem me, Vajtswv caw kuv dim ua rau kuv tsis muaj qhov cawv pliav ntawm ko taw, thiab thaum kuv loj zog, Vajtswv kho zoo kuv dim tus mob txob ntawm lub cev. Tshuav feem ntau txhua zaug kuv zoo sai dua lossis tau Vajtswv pub kev txawj ntse kom kho tau zoo sai. Nyob ntawm feem kev xav, peb tau kho zoo sai thaum uas peb kawm tawm tsam txhua yam thiab cia siab Vajtswv ua tus saib xyuas. Ntawd yog thaum uas peb txais yuav tej qhov txhab uas nws tseem oo, cia kom Vajtswv kho txhua yam, ntxuav kom tsis lwj, thiab muab tshuaj los pleev kom zoo. Tej zaug peb cheem tsum zam txim, lossis kuj muaj tej tus yeeb ncuab tseb tej lus dag ntxias ua rau peb txoj kev xav yuam kev, thiab Vajtswv kho zoo rau peb los ntawm muab qhov tseeb los tseb rau ntawm Vajtswv tej lus rau peb lub siab. Thaum peb caw Vajtswv nkag los rau hauv peb lub siab, ntxuav peb lub siab lawm, Vajtswv yuav ua rau peb pom txog ib yam tshiab thiab ntawd kuj yog lub sij hawm uas kev kho zoo pib. Tej nqaij tawv saib los tej zaug yuav txawv, tsis zoo lossis tsis mos nyoos ib yam li yav dhau los, tiam sis peb tus ntsuj plig yuav muaj kev kaj siab. Twb yog tej qhov txhab ntawd yuav dhau los ua lub cim rau peb txaus siab, yog ib feem nyob hauv peb zaj xwm txheej, Muaj yeej yog qhov pov thawj ua rau peb pom hais tias peb tau kho zoo lawm. Koj yuav hais tau hais tias, saib kuv lub qhov txhab ntawm no, cia kuv tham rau koj mloog txog zaj xwm txheej tom qab tej qhov txhab ntawd. Tseeb tiag, tom qab Tswv Yexus sawv rov qab los, twb yog tej qhov txhab ntawm Tswv Yexus lub cev tau ua pov thawj qhia hais tias nws yog tus cawm seej. Tswv Yexus hais rau Thaumas hais tias, koj cia li saib kuv ob txhais tes, thiab cev koj tus ntiv tes los xuas. Cev koj txhais tes los xuas lub qhov ntawm kuv sab tav, tsis txhob ua xyem xyav, cia li ntseeg. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 20 nqe 27. Tej qhov txhab ntawd kuj yog qhov pov thawj nthuav tawm qhov khoom plig zoo kawg nkaus uas Vajtswv twb pub rau peb lawm. Thaum ntsib dhau tej kev mob siab thiab kev tu siab, kev puas tsuaj nyob rau hauv peb lub neej, peb yooj yim poob mus rau hauv txoj kev mob siab lossis dhau los ua ib tug neeg qaug zog. Yooj yim dhau los ua ib tug neeg iab siab yws Vajtswv, tsau tsawv rau txoj kev txom nyem, txoj kev ua xyem xyav thiab npau taws. Thiab yog pheej coj li no, peb txoj kev ntseeg yuav tsis tshuav. Lossis peb saib tej qhov txhab ntawd zoo li ib lub sij hawm zoo rau peb loj hlob, hloov pauv thiab kawm txoj kev vam khom Vajtswv. Ntawd yog lub sij hawm tseg rau peb txais yuav kev cia siab thiab kev kaj siab thiab txoj kev zoo siab los ntawm Vajtswv los. Thaum ntawd yuav yog lub sij hawm zoo tseg rau peb dhau los muaj zog thaum peb kov yeej txoj kev sim siab. Thov caw nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Tus Tswv uas muaj kev hlub, kuv ua koj tsaug rau koj txoj kev kho zoo txhua hnub tau nchuav los rau kuv lub neej. Kuv ntseeg hais tias txhua lub qhov txhab uas kuv ris puav leej yog ib feem hauv zaj xwm txheej uas muaj yeej uas yog koj tau muab sau rau hauv kuv lub neej. Tswv Yexus rov qab kho zoo tej qhov txhab hauv kuv tus ntsuj plig, hauv kuv lub siab thiab hauv kuv lub cev, kom kuv rhais ruam mus ntxiv hauv txoj kev zoo siab. Kuv thov muab kuv tej kev mob, tej qhov txhab hauv kuv txhais tes, kom txhua hnub lub qhov txhab puav leej dhau los ua pov thawj zoo rau koj txoj kev hlub, rau koj txoj kev kho zoo rau kuv. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Cov kwv tij txhua tus, koj puas tau muaj zaum twg uas ntsib dhau Vajtswv txoj kev kho zoo koj tej kev tu siab lawm tau? Puas muaj lub qhov txhab twg tseem tab tom nyob rau hauv koj lub neej? Koj yuav ua dab tsi kom thiaj fij txhua txoj kev mob rau Vajtswv, kom Vajtswv hloov pauv tej qhov txhab ntawd dhau los ua zaj xwm txheej muaj yeej, thiab koj yuav tham rau sawv daws hnov txog tej qhov txhab ntawm txoj kev tsov rog lossis tej qhov txhab ntawm kev muaj yeej uas koj yuav ua tau tim khawv rau sawv daws thiab kev thov Vajtswv txhua hnub? Cia tej lus ua tim khawv rau hauv qab. Nyob zoo rau peb txhua tus, thov foom kom nej sawv daws tau txais koob hmoov zoo rau hnub tshiab no. Peb mam li sib ntsib nyob rau tag kis. Tus phooj ywg, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis muaj tej kev teeb meem kev khuv xeeb twg xav qhia rau peb paub, thov sau ntawv nyob rau tom qab zaj kawm no, inbox ntawm peb tus fanpage hauv Facebook, lossis xa tuaj rau peb ntawm tus email chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav txuas tau nrog koj.